Hei, Sara. Ia. Be di sylwadau chdi ar ôl gêm heddiw? Dwi'n meddwl fatha squad, fatha hwn di'r ail gêm ni season yma. Dwi'n meddwl da ni wedi dod dda efo genod ifanc dod i fyny tîm, di trio strengthio'r squad fatha, a dwi'n meddwl efo result oedd o'n 4-dim, but efo perfformiad y genod, fe rhan gofyn am mwy. Do, mae yna dipyn o newidiadau wedi bod dros yr ha. Oes. Sut ti'n gweld hynna di effeithio y sgwad ac y tîm? Mae yna rei player sy'n dod tîm, but da ni di strengthio'r squad wrth gael players newydd i fewn o rei o'r North Wales League, rei ifanc dod i fewn, a mae o'n just trio gas nhw i fewn i'r step fatha squad, basically, a mae o'n strengthio'r squad. Ia, yna 4 gol o gwahaniaeth iddiw yn y sgor, ond dwi'n meddwl yna 4 gol o gwahaniaeth rhwng y ddau dîm, na gwaith? Na, gwaith. I ddeud y gwir, na, dwi'n meddwl, sa'n ni di gallu gael few goals i fewn, definite. Oedd yn 1 o 2 gol, ond da ni'n just dysgu fan i fynd wrth y sisa efo Lladudno hwn. Ia. Oeddech chdi yn chwarae ni tymor dwytha hefyd? Sut sa'ch chdi'n disgrifio safon y Welsh Premier League chi? Mae'n galad, mae galad. Mae yna lot o fatha genod, fatha gwahanol tîma efo'r fitness, efo'r strength, fatha, but mae o'n neis gael genod ifanc efo chdi i strengthio'r squad ta yn y Welsh Prem, but i fi mae o'n galad, but mae'r ffwbol yn briliant. Mae'r safon yn reis uchel. Mae o. Ond nes i weld hynna heddiw, na i defnyddio gair Saesneg, ond mae'r technical ability gen yr tîma gen y chwaraewyr yn uchel dydi. Lot uchel. Yndi, a wedyn, ti'n mynd chwarae'r rofal, chos dwi'n dall bod chdi wedi bod yn chwarae rhywun arall cynt, do? Do, o'n i'n chwarae Amlwch few seasons ydol yn yr North Wales League. Be nath oedd chdi rofal? Just, dwi isio challenge, fatha isio neud y hyn. Dwi wedi bod yn y Welsh Prem few years yn dol, pan o'n i'n chwarae blaen, ond pan nes i Amlwch, o'n i just isio'r challenge eto, because dwi'n mynd yn ifanc, so dwi eisiau dod yn ôl, a season dwytha, gath ni season, oedd o'n anodd, but da ni'n dal yma wan, a da ni'n dal yn mynd i... A dal yn ddysgu a cymryd ymlaen, ie? Dan. A'r dysgu genod ifanc hefyd. Ie. O, da iawn. Gret, syndach chi ddw. O'n i'n bersonol impressed o'n adwy efo'r pêl-droed ar tîm o'r cathach chi, so, ia, da iawn, diolch am damser hir. O, diolch iawn. Diolch.